Ma che fai? Che te stai a leggere, Fiorelli? Guarda che sei pieno, mi rovina la festa, fidati! Ma che te prega? Ci facciamo fare con Pista! Amore di zia, sbrigate a Irtena da sto paese maledetto. E te gli disti che bello? Ti faccio vedere gli anni che vieni. Dentro di me, stringimi e io trovo il coraggio per dirti che Sei bellissima, solo adesso riesco a dirti sei bellissima Finalmente non sarò mai più invisibile Quante volte ho fatto il pazzo qui per te E tu che vuoi diventare? Io voglio ballare Con tutto il cuore sei bellissima Non potevo più sentire Nome? Rocco Fiorella Oh! Ma Rocco! Ha detto un sacco di cose, ma dice che va a far ballerino, ma è vero? Sei bellissima Tu sei bellissima Che è arrivata pure per te in ora di essere felice Che è arrivata pure per te in ora di essere felice Grazie.